Elle est super bien, il n'y a pas de problème, de belle qualité. Mais la capacité ne fait que 5 litres. Je vous le montre, je pense que vous voyez. Voilà, voilà. Donc la belle casserole que j'ai reçue et que j'ai achetée pour 6 litres 5. C'est quand même dommage. Amazon est un site sérieux, donc là j'ai du mal à comprendre. Enfin, je m'en servirai quand même.